Conticuere omnes, intentique ora tenebant. Inde toró pater Aeneas sic orsus ab altro: Infandum, regina, iubes renovare dolorem, Troianas ut opes et lamentabile regnum eruerint Danai. Quaeque ipse miserrima vidi et quorum pars magna fui, quis talia pando Myrmidonum Dolopumve aut duri miles Ulixi tempere da lacrimis? Etiam mox humida caelo praecipitant suadentque cadentia sidera somnos. Sed si tantus amor casus cognoscere nostros et breviter Troiae supremum audire laborem, quamquam animus meminisse horret luctuque refugit, incipiam. Tracti bello patisque repulsi, ductores Danaum, totiam labentibus annis instar montis equum divina Palladis arte aedificant, sectaque intexunt abiete costas, votum pro reditu simulant. Ea fama vagatur. Ergo omnis longo solvit se Teucria luctu. Ducendum ad sedes simulacrum, oranda quae divae numina conclamant. Dividimus muros et moenia pandimus urbis. Accingunt omnes superi, pedibusque rotarum subiciunt lapsus et stuppea vincula collo intendunt. Scandit fatalis machina muros freta armis. Pueri circum inuptaeque puellae sacra canunt, funemque manu contingere gaudent. Illa subit, mediaeque minans inlabitur urbi. O patria, o divum consilium et incluta bello moenia Dardanidum, quater ipso in limine portae substitit atque utero sonitum quater arma dedere. Instamus tamen immemores caecique furore et monstrum infelix sacrata sistimus arce.